Noter ve tapu işlemleri hallolduktan hemen sonra azmaya devam edeceğiz. Ben Gonca'yı bir süre daha evden uzak tutayım. Hayır Bey, önünde sonunda öğrenecek. Doğru olan da öğrenmesi zaten. Biliyorum ama her şeyi görmesi gerek. Öz babasının naaşının çıkarılışını izlemesin kızım. Ben ona bir ara uygun dille anlatırım. Tamam peki. Öyle olsun. Siz benden haber bekleyin. Yasal işlemler hallolur hallolmaz buraya geri döneceğiz. Tamam. Tamam, sağ ol. Babacığım, Kızım, neredesin? Fatma'nın yanına gidiyorum. Yaylaya gitmiş. Ne ara çıkmışlar yaylaya? Bilmiyorum, bana da söylemedi. Kızım, kendine çok iyi bak. Beni de habersiz bırakma, olur mu? Tamam babacığım. Gonca. Seni çok seviyorum. Ben de seni çok seviyorum. Bak her şey bitecek, tamam mı? Bitecek. Kardeşim Ali. Toprağım. Ya biz sizi çok merak ettik ya. Gonca yengemle ne yaptınız diye. Sabah ettik vallahi. Aynı be Ali. Hatta daha kötü. Yapma ya. Siz elinizden geleni yaptınız. Üzme kendini. Ya toprağım nasıl üzmem? Neyse sen beni habersiz bırakma olur mu? Bırakmam kardeşim. Toprak, bak barışacaksınız tamam mı? Güven bana. Toprak, Gonca çok inatçıdır, dediğim dediktir ama seni çok seviyor. Keşke sevgiyle hallolsa her şey be Zeynep. Yine de çok sağ olun. İyi ki varsınız. Kapattı. Ha. Ne edeceğiz biz ya? Hakikaten ne yapacağız biz ya? Bir bilsek ne yapacağımızı. Of.